Нәзік жандылардың төл мерекесіне орай қалалық мемлекеттік кірістер департаментінің мамандары мекемеге бас сұққан ханымдарды мейраммен құттықтап гүлдерді табыстады. Біздің осы Орал қаласы бойынша кірістер басқармасының ғимаратында келген салық төлеушілерді бүгінгі халықаралық әйелдер күнімен, қыздар күнімен осы біздің ұжымның еркектерінің азаматтардың атынан құттықтап жаңағы гүл шоқтарын сыйладық. Әйел халқын, қыздарымызды, аналарымызды, әжелерімізді осы халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Әрқашанда гүл-гүл жайнап ортамызда аман есен ұзақ өмір сүре берсін. Ерекше құттықтауды күтпеген оралдық нәзік жандылар таңғалғандықтарын айтып қуанып алғыстарын жеткізді. Осындай тосынсый ұйымдастырғандарына алғыс айтамын. 75 жыл өмір сүрсем де мұндайды көрген емеспін. Барша қазақстандықтарға бірінші кезекте мықты денсаулық тілеймін. Сала мамандары келешекте де оралдықтарды мерекемен құттықтау үрдісін жалғастыратындығын айтады. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК Ақ Рейек телеарнасы.